mamy światło na Twojej klawiaturze. Od prawie roku jestem właścicielem NewFi R75. Świetna klawiatura, rewelacyjnie się na niej pisze. Dzisiaj mam u siebie nowe nakładki NewFi Shine True wykonane z tworzywa ABS. Wymienimy stare nakładki na nowe, pokażę Wam jak to zrobić. Wyczyścimy klawiaturę takim magicznym żelem. Później pokażę Wam jak wygląda podświetlenie klawiatury z tymi starymi nakładkami i nowymi obok siebie. A na koniec podsumuję Wam i opowiem o moich wrażeniach przez około tydzień użytkowania nowych nakładek. Zapraszam. Otwieramy pudełeczko z nowymi keycapami. No i się posypało. Na pierwszy rzut oka no wydaje mi się całkiem spoko. Sprawdzimy takie coś. Mam nadzieję, że mi to w przełączniki nie powchodzi. Muszę powiedzieć, że wow. No i wiecie, takie czyszczenie to by wypadało pewnie z raz w miesiącu sobie zrobić. Nie klei się, czyści kozacko. Fajnie to wygląda. Kolory mi się bardzo podobają. Jak widać, są dużo bardziej żywe. Dużo bardziej takie pełne koloru. To są trochę inne odcienie. Bardzo fajnie to wygląda. Super. Zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda podświetlanie. Podsumowując, muszę przyznać, że nowe nakładki NewFi Shine True są naprawdę super, naprawdę pięknie podświetlają. Te przebicia, które są zrobione właśnie na to światło RGB z klawiaturki, naprawdę wyglądają super, a szczególnie jeżeli używasz tej klawiatury, kiedy jest ciemno w pokoju lub jest mocno zaciemniony, no naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Ciągle zbieram się do tego, żeby kupić sobie takiego lightbara na monitor i na razie jeszcze go nie mam, więc jak siedzę wieczorem i nie mam lampki włączonej żadnej, do tej pory ciężko mi było nawet z podświetlaniem klawiatury coś porządnie robić. Teraz włączam sobie podświetlanie, no i wygląda to świetnie, po prostu świetnie. Rewelacja. Muszę przyznać, że użytkuję już te nowe nakładki przez około tydzień. Sprawiają się rewelacyjnie, mimo tego, że się obawiałem, że będzie bardzo widać odbicia palców. Wcale nie jest tak źle. Wiadomo, że troszeczkę jest to widoczne, ale naprawdę w bardzo małym stopniu, także szczerze mogę je polecić. O dziwo, co mnie bardzo zaskoczyło, to jest feeling podczas pisania. One są bardzo gładkie, całkiem inna struktura, no bo inne tworzywo. I powiem Wam szczerze, że po przesiadce z tych poprzednich, które były wykonane z tworzywa PBT, z tego co pamiętam, one miały taką strukturkę całkiem inną, no nie były po prostu gładkie. Te są bardzo gładkie, ale bardzo fajnie się na nich pisze. No i byłem szczerze bardzo zdziwiony, że jest to naprawdę tak przyjemne pisanie, jeżeli mogę tak powiedzieć.
Także naprawdę, pisze się super i nie czuję, żeby było gorzej, bo widziałem gdzieś tam komentarze, że ktoś, nie wiem, kupił sobie je, przetestował i zmienił z powrotem na te podstawowe, właśnie przez różnicę wynikającą z tego tworzywa i struktury, jaką mają klawisze, a także z tego, że jest inny dźwięk. Może faktycznie jest nieco inny ten dźwięk, aczkolwiek mi to nie przeszkadza. Ciekaw jestem jeszcze, jak będą się sprawować po tym, jak wymienię sobie przełączniki na niebieskie kliki, bo obecnie mam brązowe, czyli tactile. I wtedy spróbujemy sobie to podsumować jeszcze raz, jak tej wymiany dokonam. W końcu klawiatura jest odpowiednio naświetlona i wszystko na niej widać naprawdę bardzo, bardzo wyraźnie. Więc jeżeli masz tą klawiaturę i masz na zbyciu około 150 zł, to polecam kupić sobie właśnie te nakładki. Zapraszam do kolejnego filmu, w którym będę robił porównanie i wymianę przełączników z brownów na niebieskie.